Maya pa oras po karang sablang makiramdam kaniting ang programang Ingbayng Suli ning Parnasong Kapangpangan. Pasibayo po chuta mo keniking Rancho Paraiso. Banatana pong magumpisa. Ausan ke po ing mumunang magkanta. Palinaning kekang lugod nga muka ko makabukod merimlan at minagos anting melumon itang dating lambis kaku mo pepakit myuman sanang magbalik bamako ining sakit sakit dulot mo king magdusang puso ko nakekang linoko king kekang pamaglilo kakuna mong pibabatan kekang katagsilan agyamang masakit man ing kekang depatan emo nagaganakan ako kukumyak at manandaman kanyang kekang depat ing lugudamisang akekang pepatanggaw kening kakung puso gusto na at kanang kubong dati-rati masayayat masanting ngeni miragsayo king sapul ning angin king bagyong dulot na ning kekang pamagtaksil sana magbalik ka bayang myuman malarin ing dating masaya kubutang belasan king mulang malinis kaninya mikalan dating matudtun nuneking siping mo ngeni misane na ining sarili ko emo nagaganakan ako kukumyak at manandaman kanyang kekang depat ing lugudamisang akekang pepatanggaw kening kakung puso gusto na at kanang emo nagaganakan ako kukumyak at manandaman kanyang kekang depat ing lugudamisan akekang pepatanggaw kening kakung puso gusto na at kanang usnong kakung puso gusto na at kanang Sige, mag-comment ka. dahil po salamat. Kay ba tayo pong dimdam Patricia Pineda king kayang malagong dalit ngeni po muntatamo king pamigale poesia. So ausan ke po intuto king migale poesia. Ako po'y Yvonne Candelaria, edad 15, kasalukuyang manuknangan, Quayan Angeles City. Mag-aral ko po Holy Angel University. Ingka ko pong igaling poesiya may paman sa ganyang ninuwari ako neng Belia Rosa. Ninuwari ako, ingkutang kukaku, atin kong kaladwa, atin espiritu. Ninuwari akong ulila king yato, alangib pangawsan, alulugod kako. Neng makatando ko, kingawang ding mata.
kening tuknangan kong bale gawang pila. Ing pangatawo ko bala mo bugtong ya, alulurukan kuking ega na gana. Kaladwa kaya ing sasabing ini, balisa ko isip, mangutang parati. Maintun kong pakibat ng magdili-dili, nino'ng taga ng kakumikibandi, ninuwari akong dayang kapampangan. Ot kini Pampanga in kakong tuknangan, ot ekeng Visaya o Katagalugan, ot Amerika o bansang Aleman. Ingsang kanong nanong kwaintindiyan, bakit nibayit ko kening kakaluluan, labanderang inang edad na 11, ating kakong tatang magmasabalman. Ning pagtumaylane, wali ko keng duyan, luwana mananabong, antimoyang uran. Nung agyo ko sana, kening kasakitan, kakulang ikabus, wali ko at inang. Misaning malanda, napatiktik. Makwalta na nga mo, mis na pangabagsik. Kabang kingawakan, wali keng kilik. Sukat ding mata na, digsuro penusik. Inya nga duwan ko, nung tune ka ginu. Ipakit mo kako, sariya ko kingyato. Kumaniwalang bandineng beko, nining kasakitan, amisukul kako. Igkas kepo. Kay bataya pong dindam ing migale poesiya, minipatan king Ciudad Angeles, yapin po Yvonne Candelaria. Yini po mentatamo, pasibayo king dalit. Pakaramdaman tayo po, Cedric Baluyot. Nung potang matwata na, sana ekata magbayo. Kapilan man, no ka rin man itiyang pagnasan ko. Agawa mo pa kayang uman mo ko at kaulan. Hanggang keng matwata na, mangutang kumuke ka, luguran mo ko pakaya sinta. Nung maputi na ing buwako, nung datanging aldo, ingke kang buwak, maputi niya naman. Agnantang pigo naman, ingaldo milabasan, ingal milabas, kekatang balikan. Kekaipagan ako, hingka kong pangako, hingpa kamal ko kekaya mo. Hagyang maputi na ing buwako. Milabas, kekatang balikan. Kekaipagan ako, hingka kong pangako, himpakamal ko kekaya mo. Hagyang maputi
naing buwaku agyang maputing naing buwaku. Dakal pong salamat. Kay ba't tayo pong dimdam ing malagong kanta ng Cedric muntata naman kingamanundang krisotan. Banta na pong munta kening krisotan ausan ko na po rening kakatamong bibadbaran. Maya pa oras po, kaya kayong tanggapan. Sablang pasilbe, king audio video ming gagawan. Kami po ing bayong suli, ning amanong siswan. Uling ing amano, kaya kami ang pagsilbian. Inya pinilit mi, ing gawang krisotan. Ing paksana niti, kakuyang sambitlan. Nung darano prang memalen, ninong makikasalanan. Agpangkang makikanlos, king danup ning balen, kasalanan ning manungkulan. Pakibat na Cedric, ing memalen yaing makisala, ketang karanupnan. Ausan ko nala, barang ngayapse, ing karelang katuliran. King ke katampak sa nung ating mituran, era ko po serya, mikabukol koman. Nung nanoy nga kakit, iya po ing sambitlan, king pisabyan ngeni, kaniting krisotan. Uling kera kalan, kareng manungkulan, kalingwan deng balen, kaibat ning alalan. Ing karelang binye, likwan na pangako, kaibat ning eleksyon, kalingwan danamu. Inyadeng memalen, manayang mayangu, kanyang kasakitan, sa scoop na lasalo. Nung enomi bata, king danup milalo, agyang era buri, makagawang liko. King uli ning danup, nung ginawa laman, ketang matulid, at karampatan. Ing para ka na ako, ilang dapat sisyan, detang binilira, kanyang katungkulan. Karelang tungkol, era gagampanan, inyadaranupla, kayang sasakupan. Danup ding memalen, nga na ning kalaban, ilang dapat sisyan, detang manungkulan, ing World Food Day, watas karelang lelangan, kanita milako, itang kananupnan. Dapot ding memalen, ake kang kakampyan, mi bait lang anak, naning katamaran. Obat dumanop, kilob patingapon, king tindahan kanto, karinya maraton, ketang libreng alak, mailing magparanum, naburiing obra, panenyang lalabol, king kalalabol na, nung ating mapikon, king kayang panuli, magdalayang bukol. O yan, ing memalen, ake kang pamingwa, gyang dinan meng obra, obat bisa, potang dumanuplo, pamilyang malyasa, parsalanalo, detang mamahala, nya nung daranuplo, ilang makigawa, pablasang keng obra, biyasang magkusa. Cedric Baluyot, kaya kayuyang dimdam, salitang World Food Day, akayang simbitlan, king kayang amanong, keti peparamdam, ing amanong iti, ing buri ng sabyan, king taong memalen, iyaning karapatan, bandyanong pamangan, nitang manungkulan. Karapatan niya rin, bale masalese, malating kubul, sapa makalele, amponing panulo, kailangan mengibe, pablasang yan, watas, ing karapatan de, bilang manungkulan, World Food Day mekiyabe, kailangan balen, dapat kekang babye, ing ustisya sosyal, be me kareng tao, lalo ka rin dakal, tamong ortelano, at dinan mong obra, ding pakakalulu, ing kekang World Food Day, king bayang masenso, nung yan mugawan, matni sasabihan ko,
Nung ating daranop, iyon, kasalanan mo. Tauliya balita, ining kabadbaran, king kayang sinabi, uling mi bienangan, problemang pabale, lupaho ingkotnan, king kayang panulo, PhilHealth ingad naman, detang ortilano, akayang sasabyan, ingkarelang gabon, binye nananingdar. Mibuklat mo naman, ing dakal ay obra, kapamilatan ding, mialiwang industriya, dapat ding memalen, rogong kakampiana, bisang lungob, uling matamadya, nya nung dumanupla, ding kayang pamilya, king kaya kang memalen, hibye ing parsala. Itang ortilano, ake kang sasabyan, malwat na ng bandi, gabo ng pagobran, ketarogong lanbang, mamayad man, kaya ng pisali, gabon tanalikwan, inya nung datang man, itang karanopnan, iko ning kampon mo, itang dapat sisyan. Ining kalaban ko, makapiyak yagalang, nyae nakakakit, ing kayang sasabyan, ing talapagobra, ake kang simbitlan, uling kontraktwalya, at luya mong bulan. Sinabi mong PhilHealth, pilan lang mirinan, pero ing masakit, eroman, bildugan. Ing kekang sasabyan, iti matamadya, ninong etamad, nung paglokwanda ka. Itang ortelanong memisaling obra, watas, misali kinansel meklowa. Ikang manungkulan, uling pabaya ka. King danup ning balen, ikang makisala. King danup ning balen, akong makisala? Hagyanging katutuan, ika, matamad ka, kabang kening 4-piece, akakong programa, tatanggapan dala, ding babye, kumpera, potang nga talando, ring mibye, karela, nungero susugal, den paninum dala. Nanumang daptana, nitang manungkulan, ing babye ng sawop, alang kabaldugan, uling ing memalen, akayang kakampiyan, ing kayang sarili, buring sopan, inya nung datang man, itang karanopnan, king kaya kang memalen, yaing parsalanan. Memalen niya nga mo, itang parsalanan, king sugal latinum, ake kang sasabyan, pablasang ding tao, ake kang dirinan, no man kalulu, nung kekang lawan, ding manungkulan mo, ilang kekang sisyan, uling ding tao yu, ilang miririnan. Ding kekang memalen, ilang dapat sisyan, king katamaranda, alalang gagawan, nuneing manaya, king perang daratang, nungero gadakwa, detang manungkulan, ilang puntalanda, saka parsalanan, matsurang mano, kayara pasabyan. Kasalanan ni manungkulan. Malen ning makikasalanan. Kapamo, tuknang yu, kaya kong pisasabyan, bigla kayong mikasbo, kaniting badbaran, ing pamisabi yu, nung eko pigilan, pota akwayo pa, rugong mitumbukan, puntos yut matulid, kanako nong dimdom, inya ibye ko na, ining kayatulan. Ding puntos dang binye, balen dimdam mula, king karelang berso, ampom pamagrima, kan Cedric Baluyot, memalen yang makisala, ing para kang maki, manungkulan nga na. Memalen, manungkulan, nung misaupla, mako iting danup, king balen tang sinta, nung ela misaup, deting manungkulan, ang ponding memalen, ala tang parasan, inya mumila ko, itang karanupnan, king pamisan metong, at pami tambayan, ing danup king yato, mika kalunasan, king pami kalugod, at
pami sa upan, inyay ngatol ko. Tabla ing labanan. Kay batala pong dindam ring mibadbaran king usandang krisotan, menibatan king syudad ning Angeles, kanya po mapupupos ning kakatamong programang ing Parnasong Kapampangan. At pasibayo po, antabayanan nyo lang pasibayo, rening kakatamong video papalagay tamo kay ning kakatamong programang ing Bayang Suli ning Parnasong Kapampangan.